Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу, сан нохчийн бахамаш, сан нохчийн вежарий, йижарий. Тахана вайна, иштта аренца, кхечахьа, маьӀ-маьӀӀехьа, вай лаам боцуш цхьацца хӀуманаш тӀеӀиттало. Вовшашна гӀалаташ деш, и адам дӀадаха а ца дуьту вай. Ткъа суна тахана къаьсттина ала лаьа дуьйхьа хьуна. Иштта вайна хӀума тӀеӀоттадалар, тӀаккха иштта долуш долчу хӀуманна вай барт хилар. Делахь, иншааллахӀ рахьман, АллахӀ Дала, со цхьаъ бен вацахь, сан аьтто а бу, хийла хало а дуьйхьа. Цхьацца долу хӀуманаш нисделла суна, чекхвийлина, со хӀинца а вер ву, иншааллахӀ рахьман. ТӀаккха суна къаьсттина тахана ала лаьа сайн къоман паччахье, Рамзан Ахматовиче, Кадыров. ХӀара некъ ас схьахьулхуш бу, ас нагахь санна харцо еш елахь, хьо тӀехь мискъала зарратал ас вай къоманна, тӀаккха цхьа босталшкахьа долу хӀума, я вай къом охьатаӀош, я вай къоман къам сийсаз деш, иштта хӀума делахь, тӀаккха ас айса а лелор дац, нагахь санна сацаде бахахь, цхьа а шеко яц, хӀара хӀума ас сацор ду. ТӀаккха тахана со хьагӀера закон нарушить деш вац, хьагӀера законо бохучу кепара требованеш ю ас дуьйхьа хьагӀара доьхуш ерг. Дала мукъ лахь, иншааллахӀ рахьман, вайн юкъехь дӀаваха дагахь ву, къоман тӀеӀоттадеш хӀума дара, тахана вай Нохчийчохь цхьана нисделлачу хенахь, и диш ца дуьтуш массо кепара дӀасакъуьйсу вай, тӀаккха новкъа ларш, хала дерш, Ӏиттарш елш, дуккха хӀуманаш хуьлу бакъдерг аьлча. Делахь а цуьнга ладоьгӀур дац, тӀаккха со нохчо ву тахана, хӀокхахь ву со, Евромаркетехь ву. Ас бакъдерг аьлча, со цхьаллига цхьана дега кхин, сонах цхьа а кепара гӀо доьхуш вац, Дала мукъ лахь. Ас доьхург ду лично дуьйхьа, хьан адамийн телефон тӀехь, иштта гӀо доьхур ду ас, кхин вуьшта гӀо, бакъдерг аьлча, со тӀедуьтур долуш вац. ТӀаккха соьга ала аьлла, амма суна ца лаьа, кхин цхьана дегара гӀо сайна дуьйхьа деха, хьуна тӀехбеттамаш хир болуш долу хӀума. Суна сайн хилларг хаьа, ас хьалха доьзал хьадаьккхинчу хенахь, муха сайн нисделла. Делахь а со тахана оха чохь хӀара хӀума пайда дарзо дуьйхьа лаам болуш, я ду хӀокху чохь дерг. Амма ас хӀара ца лелайта хила тарлора, хӀокху бельгийчаша шаьш шайн телевиденешкахь кхин а дуьйхьа дӀасакхуьйсуш, сан доьзал дуьйхьа, тӀаккха мех беш хилча, дуьйцуш хилча, цо тӀаккха ца аьлча ца вора. ТӀаккха иштта къаьсттина дуьйхьа паччахье ала лаьа суна, нагахь санна хӀара соьга сацаде бахахь, ас хӀара сацор ду, нагахь хӀара суна мегаш делахь, хӀара хӀума ас Дала мукъ лахь, иншааллахӀ рахьман, АллахӀ пурбанна чекхдоккхур ду. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вовшийн дезар дашар лойла вайна, оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай массо а дикачу, нийсачу хӀуманна тӀехь. Оцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала сий дойла шена тӀе деача, и шен нохчийн къоманна тӀе догӀий хаьа шен яхь. И шен къоманна тӀе деана долу яхь шена тӀе деаний хаьаш. И цу хӀуманна терго еш, оцу тӀехь дӀавоьдуш мел волчу массо а нохчо вешина, йишина даггара баркалла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.